Gloria a Dios. Dios les bendiga a todos. Dios es bueno, siempre bueno con nosotros. Y nos permite una vez más recibir de su palabra. Así que le invito a estar muy atento, apercibido a lo que Dios tiene para nosotros por medio de este mensaje. Hoy quisiera transmitir una palabra de ánimo, una palabra de esperanza, una palabra de fortaleza, porque nuestra fuerza viene de Dios, porque nuestra confianza está en Él y porque Él todo lo puede. Amén. En Hechos capítulo 16 nos narra la Biblia una situación bastante ejemplar respecto a un problema que vive el apóstol Pablo, y dentro de lo mucho que le tocó vivir en esta tierra como ministro del Evangelio, como servidor de Cristo, le tocó sufrir, ¿verdad? Como en otras oportunidades hemos visto. Y incluso fue encarcelado. Y el capítulo 16, en el versículo 6, dice la escritura que Pablo recibe la visión del varón macedonio. Atravesando Frigia y la provincia de Galacia, les fue prohibido por el Espíritu Santo hablar la palabra en Asia. Y cuando llegaron a Misia, intentaron ir a Bitinia, pero el Espíritu Santo no se los permitió. Y pasando junto a Misia, descendieron a Troas, y se le mostró a Pablo una visión de noche. Un varón macedonio estaba en pie, rogándole, diciendo: pasa a Macedonia y ayúdanos. Cuando vio la visión, enseguida procuramos partir para Macedonia, dando por cierto que Dios nos llamaba para que les anunciásemos el Evangelio. Así es que Pablo y Silas obedecen la voluntad del Señor y se dirigen entonces hacia este lugar. Dice el verso 11, que zarpando pues de Troas vinimos con rumbo directo a Samotracia, y el día siguiente a Neápolis, y de allí a Filipos, que es la primera ciudad de la provincia de Macedonia y una colonia, y estuvimos en aquella ciudad algunos días. Y un día de reposo salimos fuera de la puerta junto al río, donde solía hacerse la oración, y sentándonos hablamos a las mujeres que se habían reunido. Entonces una mujer llamada Lidia, vendedora de púrpura de la ciudad de Tiatira, que adoraba a Dios, estaba oyendo, y el Señor abrió el corazón de ella para que estuviese atenta a lo que Pablo decía. Y cuando fue bautizada y su familia, nos rogó diciendo: si habéis juzgado que yo sea fiel al Señor, entrad en mi casa y posad. Y nos obligó a quedarnos. Aconteció que mientras íbamos en la oración, nos salió al encuentro una muchacha que tenía espíritu de adivinación, la cual daba gran ganancia a sus amos adivinando. Esta, siguiendo a Pablo y a nosotros, daba voces diciendo: estos hombres son siervos del Dios Altísimo, quienes os anuncian el camino de salvación. Y esto lo hacía por muchos días. Mas desagradando a Pablo, este se volvió y dijo al espíritu: te mando en el nombre de Jesucristo que salgas de ella. Y salió en aquella misma hora. Pero viendo sus amos que había salido la esperanza de su ganancia, prendieron a Pablo y a Silas y los trajeron al foro ante las autoridades, y presentándolos a magistrados dijeron: estos hombres, siendo judíos, alborotan nuestra ciudad y enseñan costumbres que no nos es lícito recibir ni hacer, pues somos romanos. Y se agolpó el pueblo contra ellos, y los magistrados, rasgándoles las ropas, ordenaron azotarles con varas. Ordenaron, dice, azotarles
con varas. Estoy dando un contexto de lo que es el pasaje, ¿verdad? Como tal, para llegar a lo que quiero transmitir. Y hasta aquí en lo que hemos leído, Pablo y Silas obedecen la voluntad del Señor. Llegan a este lugar en Filipos, empiezan a proclamar el mensaje del Evangelio, y aunque están haciendo la voluntad del Señor, eso no significa que no van a tener problemas. Y cuando usted y yo hacemos la voluntad del Señor, eso no nos hace que estemos exentos de crisis, de dificultades, de situaciones. Y a veces crisis muy fuertes. Dice el 22 que les rasgaron la ropa, los ordenaron azotar con varas, y agrega todavía 23, después de haberlos azotado mucho, ¿qué hicieron? Los echaron en la cárcel, mandando al carcelero que los guardase con seguridad. Y oiga lo que hace, verso 24, el cual, recibido este mandato, los metió en el calabozo de más adentro y les aseguró los pies en el cepo. No conforme con encarcelarlos, todavía los mete al calabozo de más adentro. Así es que le tocó al apóstol Pablo vivir momentos de crisis, le tocó a Silas, y también a nosotros en el presente nos toca a veces vivir momentos de crisis. A veces propiamente por estar haciendo la voluntad del Señor, a veces represalias, ¿verdad?, por ser pueblo de Dios, y otras veces por diversas circunstancias a las cuales nos enfrentamos. Lo importante de las crisis no es solo el hecho de que sean reales y de que existan, sino cómo reaccionamos a ellas. Y el verso 25 dice, pero a medianoche, orando, Pablo y Silas cantaban himnos a Dios. Y aquí quiero resaltar este dato. ¿Me ayuda, por favor, Catalina? Porque yo titulé este mensaje El sonido de la crisis. Y puntualmente quiero referirme a ese verso 25 que dice, a medianoche orando Pablo y Silas cantaban himnos a Dios y los presos los oían. Los presos los oían. Padre, permite que esta palabra corra, Señor, y sea de edificación para los oyentes, para nuestro corazón, Señor, para que dé fruto en nuestra vida, Señor. Nuestro compromiso y nuestro anhelo es poner en práctica todo lo que recibimos de ti. Por favor, que a través de tu Espíritu Santo recibamos ministración, nuevo de fuerzas, afirmemos nuestra fe y seamos, Señor, fortalecidos. Cumple el propósito que tienes para esta palabra en medio de este lugar. En el nombre poderoso de Jesús. Amén. Entonces, metieron a Pablo y Silas a la cárcel. No todo en el ministerio es buenos momentos. Y tuvieron tanto Pablo como Silas y como muchos de los servidores de Dios momentos difíciles, situaciones críticas, y esta es una de ellas que se nos está contando. Meten a Pablo y a Silas en la cárcel, los envían incluso al calabozo más profundo, ¿verdad? Iba a traer un videíto allí, pero se los cuento así rápidamente. Se cree aparentemente que encontraron muy posiblemente lo que fue la celda donde estuvo prisionero del apóstol, o por lo menos ubicaron el lugar, ¿verdad?, donde estaba. Y las tomas son bastante impresionantes porque es un lugar bastante pequeño, oscuro, cerrado. Agreguémosle tener, ¿verdad?, los pies ahí encadenados, agreguémosle posiblemente una mala alimentación, la suciedad, el frío, el calor del día, el frío de la noche, las ratas, las cucarachas, y además dice que lo habían azotado, lo habían golpeado muchísimo. Y en esas condiciones dice que los presos
oían a Pablo y a Silas. ¿Cuál era el sonido de esa crisis en estos varones? No se oían llorando, no se oían profiriendo, ¿verdad? Malas palabras ni insultos, no se oían gritos de desesperación. En primer lugar, dice ese verso 25, que la crisis, en este caso de Pablo y de Silas, pero podemos ampliarlo, la crisis del pueblo de Dios debe sonar a oración y alabanza. ¿Cuál es el sonido de nuestras crisis? ¿Qué es lo que oyen los demás de nuestras experiencias negativas? ¿Qué es lo que se escucha en medio de lo complicado que se nos presenta en la vida? ¿Qué sale de nuestra boca? Pero a medianoche, dice el verso 25, orando Pablo y Silas cantaban himnos y los presos los oían. Las crisis producen sonidos, las crisis producen palabras, las crisis producen expresiones, pero la crisis del pueblo de Dios, me parece a mí, es diferente, porque ni siquiera Jesucristo nos dijo que no habría momentos difíciles. Si usted ha escuchado un evangelio donde se le promete que todo va a ser siempre bueno en color de rosa, ese es un evangelio falso, un evangelio liviano, una gracia barata, como en algún momento mencionó en el pasado, ¿verdad? Un personaje de la historia. Pero la realidad es que Cristo Jesús dijo que en el mundo tendríamos aflicción. Eso dice Juan 16:33. Pero dijo, confíen porque yo he vencido al mundo. La crisis del pueblo de Dios suena a oración y alabanza. Porque cuando vienen las dificultades oramos. Porque cuando vienen las crisis oramos. Presentamos a Dios nuestra situación, lo que sentimos, lo que vivimos. Para algunos eso es locura. Para algunos es una pérdida de tiempo. Pero para nosotros, pueblo de Dios, eso es bendición. Qué lindo poder en medio de la situación, por más dura que esté, levantar oración al Señor en confianza. Y acompañar esa oración con alabanza a Él. Porque eso es un reflejo de la confianza en Dios. La oración y la alabanza en nosotros debe ser más fuerte, debe producir un sonido más fuerte que la duda, que el temor, que la desesperanza. No digo que no podamos sentirnos así, porque somos frágiles. Claro que pasamos momentos inquietantes. Claro que el pueblo de Dios también se agobia, se angustia, se preocupa e incluso a veces hasta nos desesperamos en ciertos momentos. Pero cerramos nuestros ojos, doblamos rodillas, donde quiera que estemos, en el cuarto, en algún lugar allí. Oramos al Señor y empezamos a recibir nuevas fuerzas. Y se empieza a producir un sonido de alabanza en nuestra boca, porque esa es la obra del Espíritu en nosotros. Me gusta lo que dice el Salmo 18. Voy a leer un momentito aquí los primeros 6 versículos de ese Salmo. Porque David también pasó por crisis. No crea que fue ungido para ser rey y luego todo fue viento en popa, ¿no? El mismo rey anterior, Saúl, se opone, enemigos se levantan, su vida corre peligro, pero cuando Dios le da la victoria sobre sus enemigos, el salmista escribe: te amo, Jehová, fortaleza mía. Jehová, roca mía y castillo mío y mi libertador. Dios mío, fortaleza mía, en Él confiaré.
mi escudo, la fuerza de mi salvación, mi alto refugio. Invocaré a Jehová, quien es digno de ser alabado, y seré salvo de mis enemigos. Me rodearon ligaduras de muerte, y torrentos de perversidad me atemorizaron. Ligaduras del Seol me rodearon, me tendieron lazos de muerte. Pero oiga la actitud del salmista, verso 6. En mi angustia invoqué a Jehová, clamé a mi Dios, Él oyó mi voz desde su templo, y mi clamor llegó delante de sus oídos. Gloria sea al Señor. ¿Se puede usted identificar con esas palabras? ¿Ha estado en una crisis profunda? ¿Se ha sentido en el calabozo más hondo? ¿Se ha sentido en medio de la oscuridad y el frío de la noche y pareciera que no hay solución? Pero de pronto empieza a orar y empieza a expresar al Señor clamor y empieza a recibir presencia, abrazo de Dios, fortaleza, esa paz que solo Dios da, y empieza a producirse un sonido de alabanza en nosotros. También dice el Salmo 42 en el versículo 11. Recuerden que los salmos son parte de esa literatura poética, expresado, ¿verdad?, en un mensaje que tiene esa característica de la poesía hebrea, que da libertad, que derrama el alma del escritor delante de Dios. Y el Salmo 42:11 dice: ¿por qué te abates, oh alma mía? ¿Por qué te turbas dentro de mí? Espera en Dios, porque aún he de alabarle, salvación mía y Dios mío. Mi abuelita Dora, que ya partió con el Señor, solo mami le decíamos, a mí siempre me admiró la forma de ser de ella, porque podría estar postrada en una cama el último tiempo de su vida, enfrentando crisis de salud, en algunos momentos ya algunas llaguitas ahí en su cuerpo que había que estar curando y todo. Pero cuando ella tenía algún dolor, a mí me admiraba porque ella alababa a Dios. Y nunca la oí expresar nada contrario, de verdad, de enojo, de ira delante de Dios, de resentimiento, no, todo lo contrario. Y muy característicamente, cuando ella estaba sufriendo algún dolor profundo, usted la escuchaba que decía: ay, papito mío, te alabo, Dios, y empezaba. Esa era su expresión, alabando a Dios en medio de su crisis. Hermanos, como dijo el salmista aquí en el Salmo 42, aún hemos de alabarle, pese a todo lo difícil que estemos viviendo, aún hemos de alabarle. Él es digno de alabanza, Él merece nuestra alabanza. Y qué lindo es depositar nuestra confianza en Dios, en oración, en alabanza, aún en medio de las situaciones. Yo le animo en esta mañana para que el sonido que produzca la crisis en la cual podamos estar sea un sonido de oración, sea un sonido de alabanza. Que los demás, así como esos presos, oyeron que en esa celda alguien estaba orando y cantando, que así en tu casa se oiga que alguien está orando en ese cuarto, que alguien está cantando y alabando a Dios aún en medio de las dificultades, que alguien tiene la confianza en el Señor, sin que eso signifique que vamos a negar la realidad de que hay momentos muy agobiantes. Somos frágiles, pero como pueblo de Dios aún hemos de alabarle. Amén. Sí, amén. Volviendo a Hechos 16, me llama mucho la atención porque dice el verso 25 que Pablo y Silas estaban orando y cantando y los presos los oían. Pero agrega el 26: entonces sobrevino de repente un gran terremoto, un mega terremoto, dice en el original griego.
de tal manera que los cimientos de la cárcel se sacudían, y al instante se abrieron todas las puertas, y las cadenas de todos se soltaron. ¿A qué suena la crisis del pueblo de Dios? A oración y alabanza. Y muchas veces las crisis terminan convirtiéndose en oportunidades para ver la gloria de Dios y para ver los milagros de Dios. Las crisis del pueblo de Dios suenan a milagro divino. Esa noche lo que se escuchó en esa cárcel fue muy diferente. Posiblemente todas las noches se oían presos quejándose, presos sufriendo, gente desesperada, gente posiblemente insultando a las autoridades, quejándose, reclamando. Pero esa noche hubo un sonido diferente. Dos hombres en la cárcel, en el calabozo más profundo, se escuchaban orando, se escuchaban alabando, y allí se escuchó un sonido especial, un milagro divino, un mega terremoto, un gran terremoto, de manera que los cimientos de la cárcel se sacudían, que todas las puertas y las cadenas se soltaron. Porque aún en medio de las situaciones, nosotros contamos con el respaldo de Dios. Sí, amén. ¿Han escuchado el ruido cuando tiembla, verdad? En nuestro país, que estamos bastante acostumbrados a los temblores fuertes, ¿verdad? Y a veces oye uno ese estruendo, sacudiéndose las estructuras, las paredes. En esa cárcel todo empezó a sonar, las puertas se caen, las cadenas se rompen. Un ruido, un estruendo, pero era un estruendo diferente. Era una manifestación del poder de Dios. Era algo divino que se estaba manifestando. Así es el poder de Dios actuando en nuestra vida. Uno puede escuchar, uno puede sentir, uno puede percibir la presencia de Dios, el respaldo de Dios sobre su vida, en medio de lo que esté viviendo, aún en los momentos más duros, porque Él es real y Él está presente. Me dolió mucho ver un video de este cantautor Jesús Adrián, ¿verdad?, haciendo algunas expresiones más cercanas al gnosticismo que al cristianismo, ¿verdad?, y diciendo que nuestro Dios nos ha abandonado. Bueno, ese es uno de los enunciados del gnosticismo. Un Dios que nos creó y dio la espalda y se fue, y nos dejó ahí, a ver, juéguesela. No, Dios está presente, como decían los viejitos, en las duras y en las maduras, en los momentos difíciles y en los momentos de bendición. Dios está presente. Y qué lindo es que en medio de la crisis el estruendo divino se empiece a manifestar. Y que usted y yo seamos testigos de cómo hay un sacudión allí, un terremoto espiritual, una manifestación de lo alto que renueva nuestras fuerzas, que testifica ante los demás de que hay un respaldo para con nosotros, simple y sencillamente por gracia, simple y sencillamente porque estamos confiando en Él. No es porque seamos nosotros más especiales que nadie, no. Es porque Dios ha visto que hemos confiado en Él, que depositamos en Él toda situación. Y a veces, hermanos, uno en medio de crisis profundas puede no solo confiar en Dios, sino verle actuar y notar cómo algo empieza a cambiar y cómo allí los milagros se empiezan a manifestar. Las crisis en el pueblo de Dios suenan a milagro. Las dificultades que usted y yo enfrentamos son en su gran mayoría oportunidades para levantar el nombre de Dios, oportunidades para ver la gloria de
y oportunidades para que los que están en derredor oigan y vean y contemplen que aún hay un Dios de poder, que no se agota su poderío, que sigue haciendo milagros y maravillas, que sigue estremeciendo la realidad del entorno actual, porque Él es más grande y poderoso que todo lo que existe. El Salmo 93, para seguir aportando estos textos tan genuinos, tan sinceros. En el Salmo 93 dice el versículo 1: Jehová reina, se vistió de magnificencia, se vistió, se ciñó de poder, afirmó también el mundo y no se moverá. Firme es tu trono desde entonces, tú eres eternamente. Alzaron los ríos, oh Jehová, los ríos alzaron su sonido, alzaron los ríos sus ondas. Jehová en las alturas es más poderoso que el estruendo de las muchas aguas, más que las recias ondas del mar, más poderoso que cualquier situación, que cualquier circunstancia. Y de pronto esos presos dejaron de oír oración y alabanza y empezaron a escuchar estruendo, estremecimiento, puertas abriéndose, cadenas rompiéndose, porque la oración es eficaz, porque Dios respalda a aquellos que confían en Él con su presencia, porque milagros divinos se manifiestan en medio de un pueblo que le cree y que se refugia en el Dios de poder. Y dice el verso 27, volviendo a Hechos 16, que hubo otra clase de sonido muy interesante. Yo le puse así: número 3, la crisis del pueblo de Dios suena a testimonio de salvación. Pablo y Silas confirmaron que la razón por la cual les tocó pasar esa noche en esa cárcel era con un propósito especial de parte de Dios. Y en medio de esa cárcel, en el lugar quizás menos pensado para Pablo y para Silas, Dios manifestó salvación. Pablo tenía la costumbre de que llegaba a una ciudad y iba a la sinagoga a hablar la palabra. Cuando no le era posible hacerlo en la sinagoga, buscaba una plaza pública donde predicar el evangelio. Esa vez no fue ni la sinagoga ni el parque de la ciudad, quizás el lugar menos pensado. ¿Qué se iba a imaginar Pablo o Silas que un día iban a testificar del poder de Dios en el calabozo oscuro y profundo de una cárcel? Pero esto tenía propósito. Verso 27 de Hechos 16. Despertando el carcelero y viendo abiertas las puertas de la cárcel, sacó la espada y se iba a matar, pensando que los presos habían huido. Porque él, como responsable de la cárcel, si se le escapaba algún preso, significaba la muerte, ¿verdad? Para él, el castigo delante de las autoridades. Entonces dice que cuando él ve que se abrieron las puertas, que las cadenas se soltaron, dice: y ahí sí, todos escaparon. Y toma la decisión, saca la espada y se iba a matar. Verso 28. Mas Pablo clamó a gran voz diciendo: no te hagas ningún mal, todos estamos aquí. Y hubo un sonido allí de testimonio para salvación. Y dice el verso 29, que cuando este hombre escucha a Pablo que le dice: aquí estamos todos, no se mate, ¿qué ocurre en él? Verso 29. Entonces, pidiendo luz,
se precipitó adentro y temblando se postró a los pies de Pablo y Silas, y sacándolos les dijo: señores, ¿qué debo hacer para ser salvo? ¿Qué debo hacer para ser salvo? Ellos dijeron: cree en el Señor Jesucristo y serás salvo tú y tu casa. Y le hablaron la palabra del Señor a él y a todos los que estaban en su casa. Y él, tomándolos en aquella misma hora de la noche, les lavó las heridas, y enseguida se bautizó él con todos los suyos. Pablo pudo haber reclamado, Silas pudo haber cuestionado: ¡ay, Señor! No nos dijiste, no me diste una visión que fuera a tal lugar a predicar, y mire, terminé en la cárcel. ¡Ay, Señor! Pero ¿por qué permites que me pase esto? Y a veces en las crisis nosotros nos llenamos de pensamientos y decimos: Señor, pero ¿por qué esto? ¿Por qué lo otro? ¿Por qué? Porque esa es la reacción natural como seres humanos frágiles que somos. Hermanos, nadie puede decir que en algún momento de su vida no, ¿verdad?, no ha pasado ese tipo de situación. Todos en algún momento queremos respuestas, queremos saber por qué Dios permite sufrimiento, crisis, angustias, dificultades. Pero qué lindo es cuando más adelante entendemos que había un propósito en medio de las circunstancias. Dios permitió en esta ocasión que Pablo y Silas fueran hasta esa cárcel, porque había una familia que iba a ser liberada. Había una familia que iba a ser transformada. Y a partir del testimonio de Pablo y de Silas, hubo salvación. Terminó el terremoto, los presos empezaron a oír la voz de Pablo, ¿verdad?, clamando por la salvación de ese carcelero, diciéndole: no se mate, no se quite la vida, aquí estamos todos. Y terminó siendo un testimonio transformador para aquel hombre y para su familia. Una crisis puede ser una oportunidad para testificar de la salvación que hay en Dios. En Isaías capítulo 55 dice también la palabra del Señor. Gloria a Dios. En el versículo 3 al 5. Isaías 55, 3. Inclinad vuestro oído y venid a mí. Oíd y vivirá vuestra alma. Y haré con vosotros pacto eterno, las misericordias firmes a David. He aquí que yo lo di por testigo a los pueblos, por jefe y por maestro a las naciones. He aquí llamarás a gente que no conociste, y gentes que no te conocieron correrán a ti por causa de Jehová tu Dios y el Santo de Israel que te ha honrado. Buscad a Jehová mientras puede ser hallado, llamadle en tanto que está cercano. Podemos proclamar, podemos testificar, podemos aún desde nuestra fragilidad seguir levantando el nombre del Señor. Y el testimonio de la salvación que hay en Cristo Jesús debe ser escuchado mientras todo marche bien, hermanos, pero también debe ser escuchado cuando las cosas van mal. Tenemos que seguir testificando del poder del Señor aún en los momentos más difíciles, porque son muchas veces la oportunidad que Dios puede usar para que los corazones duros sean transformados, sean suavizados.
Y muchas veces, cuando vienen respuestas poderosas, esos testimonios anuncian también las obras de nuestro Señor. En Romanos capítulo 10, lo hemos mencionado bastante en estos últimos mensajes, pero quiero insistir en lo que dice el versículo 14. Romanos 10, 14. ¿Cómo pues invocarán a aquel en el cual no han creído? ¿Cómo creerán en aquel de quien no han oído? ¿Cómo oirán sin haber quien les predique? ¿Y cómo predicarán si no fueren enviados? Como está escrito, cuán hermosos son los pies de los que anuncian la paz, de los que anuncian buenas nuevas. No nos cansemos, hermanos. Las crisis vendrán. Posiblemente ya estemos adentro de alguna. Tal vez estemos viviendo en este momento, usted que está aquí escuchando esta palabra, alguna situación de crisis difícil. Tal vez se identifique con Pablo o con Silas de que está viviendo una experiencia muy complicada. Tal vez usted sienta que está en lo profundo de ese calabozo, en la oscuridad, anhelando luz, anhelando liberación. Que el sonido que se escuche de tu parte sea oración. Que el sonido que se escuche de nuestra boca sea alabanza a Dios. Que el sonido a partir de esa confianza depositada en Dios sean milagros manifiestos, estruendo del poder de lo alto, y que haya un testimonio de salvación que se comparta, que se proclame a partir no solo de la respuesta recibida, sino aún de la misma circunstancia que estemos viviendo. Dice el verso 34, para ir finalizando allí en Hechos: y llevándolos a su casa, les puso la mesa y se regocijó con toda su casa de haber creído a Dios. Se regocijó con toda su casa de haber creído a Dios. La buena noticia para nosotros es que ninguna crisis es para siempre. La buena noticia es que en medio de lo que estemos viviendo, Dios prometió estar con nosotros. No estás solo, no estás sola. Dios está presente. Sigamos confiando en Él. Sigamos permitiendo que esas nuevas fuerzas vengan de lo alto. Que esa paz que sobrepasa todo entendimiento, que nadie nos puede ofrecer una paz mejor que la del Señor, crezca en nosotros en medio de lo que estemos viviendo. Fortalezcámonos en oración y en alabanza, y permitamos que los milagros divinos se sigan manifestando en medio de lo que estamos viviendo, y que el sonido de nuestra crisis un día cambie al sonido del regocijo. Amén. Yo lo puse así: llegará el momento en que el sonido de la crisis será cambiado por el sonido del regocijo, y este es gozo grande y verdadero. Eso es regocijo, el gozo grande y verdadero que experimentamos todos aquellos que hemos creído y confiamos en Dios. En el nombre de Jesús yo le animo a que hoy, en tu vida, en mi vida, en medio de lo que estamos viviendo, se escuche nuestro regocijo, nuestro gozo, nuestra confianza en el Señor, porque Él es fiel, porque Él todo lo puede y porque en Él estamos seguros. ¿Qué tal si cierra sus ojos un momento? Cierra sus ojos allí un momento. A veces, hermanos, nos cuesta mucho asimilar los momentos de dificultad. Y a veces incluso no sentimos ni deseo de orar ni de alabar porque estamos sin fuerzas. Y sin embargo lo hacemos.
Y a veces nos presentamos ante Dios y simplemente guardamos silencio y le decimos: Señor, háblanos, fortalece nuestra vida. Yo sé que usted lo ha sentido, lo ha vivido. A veces pasamos momentos tan angustiantes que dudamos, que empezamos a hacer preguntas y a cuestionar el porqué de las cosas. Pero como hemos conocido al Señor y la verdad, terminamos cobrando ánimo de nuevo, porque el Espíritu Santo que habita en usted y en mí es consolador, dador de paz. Y muchos de nosotros hoy podemos decir que hemos sido testigos de los milagros divinos. Ahí donde usted está, a manera de comparación, medite, recuerde un momento cuando ha vivido esos terremotos espirituales. Recuerde cuando las puertas se abrieron, puertas que usted pensó que no había manera. Recuerde cuando las cadenas se rompieron por la gloria de Dios. Recuerde cuando la crisis fue cambiada por danza, por regocijo, y cobre ánimo en esta mañana. Dígale: Señor, quiero aún alabarte. Quiero que el sonido que produzca esta crisis que estoy viviendo sea en exaltación a tu nombre y en testimonio de salvación para muchos. Si usted, como yo, ha visto la fidelidad del Señor, ahí donde está, alabe. Ahí con sus propias palabras empiece a adorar al Señor. No se vaya de este lugar sin decirle: confío en ti, Señor, creo en ti. Tal vez la crisis no ha terminado, tal vez esté en lo más fuerte, pero adórele, alábele, levante oración, levante alabanza a Él de su boca, porque esa confianza fructifica en regocijo. No sabemos cómo, no sabemos cuándo, en la mayoría de los casos, pero Dios trae resultados poderosos y trae paz y trae regocijo a la vida de quienes confiamos en Él. Quiero compartir un canto para finalizar. Conoces mi clamor, cada herida que guardo mi corazón. Antes de que salga el sol, tú nunca dejas que despierte mi dolor. Estoy convencido que tú siempre has sido la mano que me sostiene, quien seca mis lágrimas. Estoy convencido que estás a mi lado. Tú siempre me abrazas, seca mis lágrimas, y aún en medio de las grandes pruebas te he visto obrar. Me has llamado, provisto, me has dado lo que necesito. Como buen padre, consejero, tú sabes qué decir.
seca mis lágrimas, yo estoy convencido que estás a mi lado. Tú siempre me abrazas, nunca me has fallado. Y aún en medio de las grandes pruebas te he visto obrar. Me has llamado, me has provisto, me has dado lo que necesito. Como buen padre y consejero, tú sabes qué decir. Llegas justo a tiempo y hoy me encuentro frente a ti. Estoy convencido que tú siempre has sido, dígase, la mano que me sostiene, quien seca mis lágrimas. Yo estoy convencido que estás a mi lado. Amén. Tú siempre me abrazas, nunca me has fallado. Nunca me has fallado. Se levanta un sonido de adoración, aun en medio de las circunstancias. Convencido estoy que estás conmigo. Tú eres fiel, Señor. Eres bueno, Dios, bueno. Y aun en medio de las grandes pruebas te he visto obrar. Me has provisto, llamado, me has dado lo que necesito, Dios. Como mi buen padre, consejero, tú sabes qué decirme. Llegas justo a tiempo y hoy me encuentro frente a ti. Estoy convencido que tú siempre has sido la mano que me sostiene, seca mis lágrimas. Yo estoy convencido que estás a mi lado. A tu lado en esta iglesia, tú siempre me abrazas, nunca me has fallado. Así levanta su mano y le dice: gracias, Señor, nunca me has fallado. Convencido estoy que estás a mi lado. Convencido estoy que estás en control, aunque yo no lo entienda quizás en este momento. Me refugio en ti. Y aún he de alabarte. ¿Cuántos pueden ponerse un momento de pie? Que se escuche el sonido del regocijo antes de irnos. Vamos, un fuerte aplauso al Señor. Dale gracias, eres bueno. Gracias, eres bueno. Gracias porque estás conmigo. Gracias porque no me abandonarás. Y aunque esto es difícil, dígale: yo creo que aún estás conmigo, que me amas y que veré tu gloria, Señor. Testimonio de salvación en medio de lo que estamos viviendo, Señor. Que así sea en el poderoso nombre de Jesús. Amén y amén. Muchísimas gracias por su atención. Seguir adelante, confiados en el Señor. Bendiciones.